Ivan sa kanala Ivan i Boris Cool Games. Danas ćemo igrati Slither.io, nova igrica u kojoj ste vi zmijica, mislim mali crv, i onda vi jedete ove tačkice kao sad ja, i onda rastete i udebljavate se i postajete sve veća i jača zmija. I fora u tome je da nekako uspete da naterate neprijatelja da vas udari sa strane, i kad vas on udari, on se pretvori u kuglice, evo vidite ovako, i onda vi to pojedete i postajete sve veći. Ako vi, na primjer, njega udarite ovako, vi umrete i raspršite se u kuglice. I tako. Ova igrica mi se sviđa zato što ne mogu veliki da budu uvek najjači, nego ovako najmanji crvići mogu da unište ove velike. I to je sjajno. Ajmo sad da ih napadamo. Posjetite kanal Mate MC TV i Iron Games. I ajmo da krenemo da razbijemo ove ljude. Ove male nećemo za sada, oni nam ne trebaju. Tu je i Boris. Da, tu sam. Nije on mnogo bio u klipovima, ali nema veze. Tu je naš mali... Koliki si. Pa zeznut ću ga ja. Sad. Wow, brate, kako se prekršta ko osmica. Pa i možda se ne pravi osmica. Pa može, kad budeš... Mnogo veliki. Vidi, ovo je već pojao nekoga. Ode on. Zaokruži ga. Pa ne mogu. Možeš malo da pojasniš. Da. Inače ja mu dajem ove kao savjete. I onda on to radi. Vidi ovo, brate. Ovo je stvarno puno debelo. Ovo bojica. Ovo je NASA zvezda. Sine, jedi ga samo. Jedi ga dok ne vidiš... Dok ne vidiš neprijatelje, kako se to malo ima. Ono, beži odavde, ovdje ima 100 ljudi. A vidi koliki ovaj plavi. A vidi koliki sam ja za razliku od ovih. Ovdje u donjem levom uglu vam piše koliko imate ovih kao kuglica poena i piše vam rank. Evo ja sam trenutno 90. Prvo mesto od 440. A da budete u 444. To se stalno povećava, ljudi samo ulaze na server. Najbolja taktika je, sad ću da vam